Malawian cameras. Ndanena kale tikamazimitsa moto sitisankha madzi. Yes, amene wandi a Jesse Kabwera akuti madzi ozimisira moto sitimasankha. Ndiye mawu amene wawa tanthauzo lake lenileni ndi kupatsaniso ni audio yawonso imene alongosole kuti akutanthauza chani. Ndiye nkhani yapa imene yabuka kwambiri ni nkhani yokhudzana ndi kunama komwe Apule anama dzulo mu parliament. Pano pa news zonse za mdziko lino zalengeza kuti Apule ndithu ananama mafigures ena kuti pakuti tamanga chipatala, pakuti tamanga motchale, pakuti pali zakuti, pamene zinthuzo zili zabodza. Ndiye ena mwa ma MP amene aliso a MCP osati achipani china, osati otsutsa koma olamula a MCP so anambopanga ma video ndikunena kuti anthu ino amene mukumalembera zinthu za president mukuwatukwanitsa ndipo mukuwaonetsa kuti akhale ngati abodza. Ndiye ena mwa iwo tinapanga post dzulo koma kutheka ena simunaone ndi awa. Kaya ine andimenya, kaya anditukwana, kaya andipha sindikuopa, koma mukunyozesa a president inuyo amene mukugwira ntchito chifukwa simukumanena chilungamo. Ndikupaseni umboni umodzi. A president anena kuti kwamangidwa Kampenda Health Center. Kampenda Health Center imene akutanthauzayo ndi chipatala chaching'ono chimene chimayandikira nako ndi rural health center oro mwina chababoma. Paina kuti pakhale manyumba chipatala, pakhale mochare, pakhale ma senileta, pakhale OPD, pakhale ma waiting homes, komanso pakhale mwina zipinda zogonera anthu odwala ndi mabede, magesi, mazi, matoileti, china chilichonse. Koma zimenezo za president amene ananena nkhaniyo akunama kulibe zabodza. Chimene chili kumeneko ndi kanyumba kamene tinamanga mu 2010 kamene timati Red Cross. Chachiwiri ndi foundation imene inayambidwa 2012 ndipo contractor anadya ndalama amati Umoyo Housing Scheme. Anapita ndalama zinabedwa mu nthawi ya Kashikechi. Chaka chatha kunali kuyerekeza kuti mwina tingapanga mangidwe OPD. Ndipo council itakhala pasi inapereka ndalama 151 million kuti amange OPD osati health center. Ndipo contractor anapezeka, tikumva kuti analandira ndalama part payment, koma ndikunena pano chinthu chimene chocho anachisiya. Nchoti mene chingakhalira kuzafika zaka ziwiri zitatu ndiye kuti tizangonenaso kuti pali foundation yokha. Tikamafusa chikuchitika ndi chani amanena kuti afuna contractor wina. Koma we are talking of last year. Panopa olo ndikuze na president kuti OPD yoyo ngakhale patachididwa masenga mtundu wanji kuti ingati tisanavote ndiye kuti pachitika mirakule ndi zabodza. Chachitatu chimene tapanga nchoti tinatenga ndalama ya CDF kuti timangepo nyumba ya amene azikhala pa OPD clinic ipo, ndipo kanyumbako kali pa foundation. Vuto imene tatipezana nalo ndoti supply amene tinatenga ko katundu wa CDF sitinampasebe ndalama zake zonse. Tere kuti sangatipase katundu omaliza. Tere kuti tinene kuti pa Kampenda pakhala health center kudzera mu njendomeko zimene ndani nazi. President sizoona. Anthu amene akupanga zimenezi anthu akumuzi aja akamamva president amakwiya nanu, koma vuto si inu, vuto ndife. Maso anu manja anu tisiti kunena chilungamo. Timafuna tiyankhule zinthu zabodza inu mutikonde, koma zinthu pa ground palibe. A president ndikunena pano tumana atola nkhani apite ku Kampenda akajambule chipatala chimene akuti Kampenda Health Center akupaseni, oro akayimbe live video ndiye mukaone ngati kuchipatala cho chiliko ndi zabodza. Izizi ndi zabodza. Khoso ya rumphindi yanga, koma anthuwa ife timakati libe mphamvu, ali ndi mphamvu ndiwo pachumacho fuka ofuna contractor amakhala iwo, ogwirizana ndi ma contractor amakhala iwo. Zimene akupanga sitimaziziwa. Ndiye ine ndikunena pano ngati phungwa kumene kuti sizoona.
a president tikuthokoza tadandaula msewu wa Lumphinyika msewu wa Lumphinyika ndi construction imene inayamba 2017 kunapita contractor wina anasiya kunapita so wina anasiya wapanopa akuyesesa ndithu koma mtunda umene wachitakava kuikatara president ndi 1.5 kilometers osati 18 kilometers amene wakuuzani za 18 kilometers afuna president muzalephere mavoti anthu azikukwirani azikuyankhulani zoyipa sakufunirani zabwino ameneyo ndi waboza ife a president tikukondani kwambiri ndinu president wabwino koma amene akumakuuzani nkhani za president akunama tara amene waikidwa ndi 1.5 kilometers grevo kuti athirapo mankhwala oti kwangakhale kutakhala mvula pasawonongeke athiraso 1 kilometer doti lomalizira kuti azathirepo mankhwala athira 3 kilometers ndi zimene zili Lumphi. Ine ndachoka konko zimene amakuuzani mwayankhula paja president afuna anthu a Lumphi akukwireni akuukireni sizoona ndi zabodza ife sitizalola munthu wokunyozani sitizalola munthu wokukwirani fo panopa tadziwa anthu amene akupangisa president kuti azikunyozani ndife amene munatisiya ngati manja anu maso anu nyendo yanu kuti tizikuuzani zorondola bwana kuborero mochare sina mangidwe chimene chachitika nchokuti dzana ali lachitatu ifira chinayi anakapanga ground breaking ceremony symbolic hand over to a contractor panopa ndikunena pano kulibe oro foundation ya mochare kulibe oro contractor ya kupanga mobilize zoti amanga mochare ndizaboza Kanyerere Health Center yamangidwa ndi thandizo la kuchoka kudamula bwana president uzimene mmayankhula ine ndakhulupirira mmanena zoona ndipo ndalama munapereka vuto sinu maso anufe manja anufe makutu anufe bwana tikupwetekesani sankhani anthu apite pa ground akaone zonse zimene inuyo mwayankhula musona muja akubweresereni zithuzi bwana president muzakhumudwa ineyo sindikuopa kaya andimenya kaya anditukwana kundale akuti anthu amafa ndiye kuti tizafa ponena chilungamo koma ngati ndingakhale bwino ndiye kuti a president kundale kulibe zopwetekana fuka mmafuna anthu azinena chilungamo tumani atorangani apite akajambule zitukuko zonse zimene akuuzani zija zina kulibe akunama eya nkhaniyo ndi imeneyo pano tikupasani pano audio ya a Jesse Kabwera kuyankhapo pa nkhani imeneyi ngati uwo mneneri wa chipani akuti chani a Jesse Kabwera zilikoto ndanena kale tikamazimitsa moto sitisankha madzi it's possible kuti mafigures ena might not be correct so what koma taonani zimene tikuona ndi masozi nde wina akamakubweretserani kuti koma papa is not so correct let's talk about zimene mukuona inuyonso nkhani pano ndionetsa kuti tagwira ntchito za accuracy za chani tikamamenya nkhondo it's not about it should be 10 centimeters no it makes sure it's exactly that ndale it's not about facts it's about perception ndechonde tisayambire ifeyo wasting time about accuracy izi ndi ndale chimene tikufuna inuyo tulutsani kuti 1 chitikuko chaikidwa in all regions zimene zisinachitikepo 2 sitinaoneko misewu ya quality ngati imene kuchitika CDF inakwera let's talk about zinazo ngati ma facts ena who cares we have an election to win colleagues let's not split hairs here so ndudaba kuti a good number of our members tikutanthawi ndikuti pakuti sipali correct mwina president akunamizidwa colleagues we have an enemy pa njira let's focus on the enemy tichite focus on mudani it's DPP that wants to finish us it does not matter and I'm telling you it's not about semantics let's focus chonde tawiyata like, share, Malawian cameras, subscribe.